Chahi ama helaglaban lana sing asi faubal loisindana lairiba si atubada loisinaba lamdamasigi mama oibi singi oiba punba mifam ama ngasi singamata College Road Youth Development Association gi holda pangthokre lamdamasigi ima kayana sinduna pangthokiba Manipurgi ima singi oiba mifam aduda ima mayengbam phajabi Yumnam Abethoi, Laurembam Nganbe, Kakjing Tabam Memi Amade, Chana Lembina Chingba, Sangnai Rabi, Ima Kaya Saruyaki. Mifamadugi Matangda, Imagi Mairagi Convener, Tia Suzatana Hai, Joyama Helaba Lanasi, Hausiti, Juribam District, Yausilaklay, Machina Maram Weraga, Mue Kaya Langenere, Yum Kaya Maitakre, Chief Minister Fauba, Juribam District, Yausin Bangamdre, Pibam Masida, Asum Labor Yarakta Badagi, Lamdamasigi Ima Kaya. Haunaruba naidana mifam asi pangthokpani ngasigi mifam asina kubna khanaraba matungda laurakpa warep adu apiba matam amagi manungda pangthoknaba mari lainaba singda taksingani oiragliba pibam asida ima sing amato oina punbagi tangai fadaba lakpadagi punsinnaba akhanabani Miyamgi mihut sing amato oina punsinduna lanasigi waroshinama puraknaba honadriba karigino lamdam asida su chanaribra natraga sanadrabra haibasu khangde maramaduna ngasi pulliba ima singya punma mifam asina lanasi loishinaba amato oina honaminagani hanasu mahana makataki Article 355 pu oiro yengu zik seng na have the chana ina traga chana de have the khangde chana de haraga su ya de na try in haise artia thaiba ya bus like de bus zik se aduna sigi poche de sumaina khoi confuse som chahi me hele da thamai se aduna gi sengo akhoi su gi matang da su yengo nan kul de masa makta haiba da su ma gi validity loi gre February da ko madu gi makha ta ba madu gi result laitri aseng ba region amata praja da pi dereba masigi matang kumba khoina khara agenda thamjai masi khoina moida time bound ama thamgani madugi manungda huziki honorable cm loina na makoi gi reading da support tawriba kholiba mayam moini mari se makoi gi responsibility ni haiba poche masi athuba matamda praja da sengdok pose moi gi su daita oyo haiba ma masigi pandam su yaujari